Kāti hā e te iwi, nō te Māori tēnei whenua, pōuri atu koutou. Koirā te pānui a ngā uri o Ngāti Kahu ki ngā kaimahi o te Papa Waka Rererangi o Kaitaia i te rā nei. Ko te take i tatū ai te puehu ki te Papa Waka Rererangi i te rā nei, he kore nō ētahi o Ngāti Kahu e rata ki te whakataunga tiriti a ngā iwi o Te Hiku, 100 miriona tāra te uara, ka waitohua ki te Whare Pāremata āpōpō. O ngā iwi katoa o Te Hiku, ko Ngāti Kahu anake kei te whakahē i tērā whakataunga. Anei rā a Orini Tipene-Leach. Tū ana te riri, ko ngā kaimahi i te taunga rererangi o Kaitaia kei te keo o Ngāti Kahu. O te kawanatanga ki te tāhae i tēnei whenua o tātou. He āhua 100 ngā uri o Ngāti Kahu i takahi i te ara ki konei, he whenua e kī ai rātou i raupatuhia e te Karauna, ā, me whakahoki atu. Ko te kaupapa o konei kia hoki mai tēnei whenua ki raro i a mātou o Ngāi Tohianga Patukoraha o Ngāi Takoto. Kua ōrua te hīkoi nei ki te waitohutanga o te pire mō Te Hiku ki te whare miere āpōpō. He pire e 100 miriona tāra te wāriu e mana ai ngā whakaaetanga whakatau tiriti e whā o Te Aupōuri, Te Rarawa, Ngāi Takoto me Ngāti Kuri. Ā, kei te tangi hotuhotu mātou katoa mō tēnei mahi a te Karauna ki a tātou. Nō te tau 2011 a Ngāti Kahu wehe ai i taua whakaaetanga. Kare mātou i hihia kia, kia hokona i tō mātou ake whenua. You know, i tāhae tēnei Kāwana, tēnei Karauna i, i tō mātou whenua, nā reira, tēnei rā mātou e kaha ū ana ki, ki, ki ērā momo tikanga kia, Hoki whenua mai ahakoa te aha. Nā te kairiri i te rā nei i tae atu ai ngā pirihimana, heoi, kīhai tētahi i mau. Hoi anō, kua whakatū whare noho te hunga nei, me te whakahau e kore rātou mō te neke. Ā, ka noho mātou i konei tae noa ki te wā kia hakamana te Karauna, kia hakamana hoki ērā o ō mātou whanaunga i ka, E haina ana i tērā o ngā pire a Te Hiku Bill, kia hakamana hoki i a mātou te hapu o Patukoraha o Ngāi Tohianga o Ngāti Kahu. He ai ki te tari o te Minita Take Tiriti, kai te tēpu tonu tētahi tāpaetanga i tukuna ki a Ngāti Kahu e rua tau ki muri nei. Ka mutu, he hua tonu ka puta ki a Ngāti Kahu i te waitohutanga o te pire āpōpō, arā, ko ngā rawa ngahere. Orini Tipene-Leach, Te Karere.